Bangladesh laga International Crimes Tribunal pra aji July 2 te ousted Awami League leader aro former Prime Minister Sheikh Hasina ke contempt of court case te 6 moina sentence kurishe. Report hisab, three-member bench headed by German Justice Mohammad Gholam Murtaza Mozumdar pra verdict deliver kurishe. ICT pra June moina te Hasina ke crimes against humanity te formally charge kurishe. Gute ja sal July moina te Bangladesh te nationwide uprising olap samay Hasina upor order di kena bishi manu ke murai dia laga arop lagaishe. Chief Prosecutor aro tai laga team pra charges submit kura te Hasina ke violent crackdown lua laga chief instigator thaka arop lagaishe. Sheikh Hasina tu ja sal August 5 te resign kura piche te Dhaka te tai laga residence khali kuri kena India te undisclosed location ekta te ahi jaishe. Sheikh Hasina tu 11 months age PM office chari kena Bangladesh pra polai ja piche te tai ke sentence kura laga pehla case ase. শিক্ষার্থীদের সাথে কিন্তু হাতাহাতি হচ্ছে সেনাবাহিনী, দেখতে পাচ্ছেন, এবং সেনাবাহিনীকে দেখে কিন্তু শিক্ষার্থীরা ভুয়া ভুয়া দিচ্ছেন।